Halo, selamat datang dalam edukasi kesehatan bersama kami. Saya Aswar Anas, peserta Latsar CPNS NYH 15 Angkatan 25. Bertugas sebagai perawat terampil di UPT di Puskesmas Buakayu, Kecamatan Bonggakaraden, Kabupaten Tanah Toraja. Pada kesempatan ini, saya akan menyampaikan edukasi mengenai germas batuk cerdas. Gerakan penggunaan masker dan penerapan etika batuk yang benar sebagai upaya pencegahan penularan penyakit. Batuk dan bersin merupakan hal yang umum terjadi. Namun, jika tidak dilakukan dengan benar, dapat menjadi media penyebaran penyakit, seperti influenza, ESPA, bahkan penyakit menular lainnya. Melalui germas batuk cerdas, kita diajak membiasakan perilaku hidup bersih dan sehat dengan langkah-langkah sederhana, yaitu: pertama, selalu gunakan masker, terutama saat sedang batuk, pilek, atau di tempat umum. Masker berfungsi untuk mencegah penyebaran droplet ke orang lain. Kedua, terapkan etika batuk yang benar, yaitu tutup mulut dan hidung menggunakan tisu saat batuk atau bersin. Jika tidak ada tisu, gunakan siku bagian dalam. Hindari menutup dengan telapak tangan. Ketiga, segera buang tisu bekas ke tempat sampah dan cuci tangan menggunakan sabun atau hand sanitizer. Keempat, jaga jarak dan hindari kontak dekat dengan orang lain saat sedang sakit. Dengan menerapkan kebiasaan ini, kita tidak hanya melindungi diri sendiri, tetapi juga orang-orang di sekitar kita. Sebagai tenaga kesehatan, kami berkomitmen untuk terus memberikan edukasi dan pelayanan terbaik kepada masyarakat dalam rangka meningkatkan derajat kesehatan. Mari bersama kita sukseskan germas batuk cerdas untuk menciptakan lingkungan yang sehat, aman, dan bebas dari penularan penyakit. Terima kasih, salam sehat.